Ur ttḥasabet ara wiyaḍ. Ur ttḥasabet ara wiyaḍ, iwakken ur ken-ittḥasab ula d yiwen. Akken tettḥasabem wiyaḍ, ara ken-iḥaseb Sidi Ṛebbi. A wen-d-iktil s lkil swayes i tettektilim i wiyaḍ. Acuɣer tettmuquleḍ axeclaw yellan di tiṭ n gma-k, kečč ur nettwali tagejdit yellan di tiṭ-ik? Amek ara tiniḍ i gma-k: "Eǧǧ-iyi ad kkseɣ axeclaw yellan di tiṭ-ik", kečč yesɛan tagejdit di tiṭ-ik? A bu sin wudmawen, kkes uqbel tagejdit yellan di tiṭ-ik, imiren ad twaliḍ axeclaw yellan di tiṭ n gma-k. Ur ttaket ara ayen yeṣfan i yeqjan, ur ṭṭeggiret ara tiɛeqqcin ɣlayen zdat yilfan, mulac ad tent-rekḍen, yerna ad d-zzin fell-awen ad ken-gezren. Sutret, a wen-d-ittunefk, nadit, ad tafem, sqerbet, a wen-d-ldin. Axaṭer s kra n win yessutren, ad s-d-ittunefk, win yettnadin, ad yaf, ad d-teldi tewwurt i win yesṭebṭben. Anwa deg-wen ara yefken ablaḍ i mmi-s ma yessuter-as-d aɣrum? Neɣ anwa deg-wen ara yefken azrem i mmi-s ma yessuter-as-d aḥewtiw? Ma yella kenwi yellan d imcumen, tessnem ad tefkem ayen yelhan i warraw-nwen, amek Baba-twen yellan deg igenwan ur d-ittak ara ayen yelhan i wid i s-t-issuturen? Ihi xedmet i wiyaḍ ayen tebɣam a wen-ittwaxdem i kenwi, axaṭer akka i d aɣ-d-iweṣṣa ccariɛa n Musa akked lanbeyya.